Jero dalang. Dalang jero. Jero dalang. Jero dalang kerusuhan. Jero. Dalang. Pasu. Madal. Waduh. Adi ci ngomong. Masih munyi-munyi tuh. Oyong. Baterai jero dalang nu telah. Pasti tidur jero dalang nih. Tuh. Rolang. Rolang. Rolang kali jam tangan, Rolex. Ini munyi dong. Lolot, lolot. Seken nih, seken take jero dalang. Wah, padalah dan kawisayan ida Ki Dalang Sang Wiranda Kayu Mangku. Oh, Tuh, kadén cang dalang pesu. Ternyata Osama bin Laden. Inak Ki Dalang mula kéto. Rambut pang nyak lantang, jéngot pang nyak lantang. Lén prabawan Ki Dalang. Diastun lingsir. Diastun lingsir. Swastiastu, Kaki. Swastiastu. Oh. Sapunapi gatra Kaki kénak? Gatra becik ajané mangkinan kénak. Wung, wung. Awak. Swastiastu, Kaki. Kénak. Seger. Ajanian seger, seger. Kari mlistayang munggah. Munggah kija maksudnya? Munggah ngwayang. Oh, munggah ngwayang. Nah, ada kapak-kapak. Oh, kapak. Kaki. Inggih. Kakinya kari kaku. Aduh, artiné diastun lingsir. Oh, nembé titiang tangkil niki Kaki. Men, men, men. Cai ajak telu né apa ada syarat ada jani. Orang-orang. Kaki, wénten titiang sareng nyaman-nyaman titiang ajak telu ratah mriki tangkil mriki ka jero aji ka jero Kaki. Di jagat, di gumi dini, liu nak kilangan panak cerik-cerik, liu nak kilangan bayi. Tan surud-surud keni kabiaparan para wateking wong rarin. Wong rarin. Sami matilar saking kameremah. Sapunapi, sapunapi puniki? Milakan ngortang nak kilangan nak cerik. Jadi, tiosan kén kilangan nak cerik niki, inggih, sami para panjak ngemasin gelem, titiang ajak telu kén ampun gelem niki. Oh, gitu. Napunapi nunas pamargi ring Kak Mangku Dalang mangkin, gumanti sida ngruat jagaté sapunapi antuk pang ten kari nak marembas, marhondén, belas ngajak panak suba ilang panakné. Kondén kadi rasa kedus bungset sampun ical rarin. Jero dajan umah jaé kondén ngelah panak saget suba sing ilang panak. Iki lakoné. Tring lah panak tuh. Terus saget ambu ilang tuh. Nang do Bangli, do Bangli. Tiang ten ke Bangli, tiang mula mriki. Ah, maksud do guyu. Oh, kénten. Oh, seket nih, seket. Yén mangkin Aki Dalang, tunasin titiang punapi nih pamargin sampun kéné jagat mangkin. Kok tunasan titiang mangkin? Yén kéné ini masekenan, nih seket. Manut kecaping sastra ané taén bapak coba. Inggih. Ya, ya, ya. Yén ada lantas panyengkalen gumi cara jani. To ditu suba sinah to. Ada ané madan adikala kali buta buti ané apa ané nyengkalen manusa. Oh, para wateking buta buti sami mangkin sapunapi antuk mangda ical nika? Nah, kéné jani. Nggih. Yén pang sing lantas gumanti nyengkalen kala kali buta buti nika. Punapi antuk? Jani wenang keruat bang lelaban yo, bang ané demen ningang tutur, bang tutur, ané perlu kén lelaban, bang yo lelaban. Napi anggé lelabané betelah kena gelem iki? Mangkin tunasan. Mapan ada yén sing nyidang iraga ulian laksana, yén sing iraga nyidang ulian brana, ada pada mapan sastra. Oh, sastra né, sastra né mangkin margiang. Aduh, jani ra, jani. Ah, nah nika takénang titiang, napi mungguh di sastra sapunapi antuk? Ada ditu ngenah di sastra pang tawang ké jadlu. Yén ritatkalaning sasih kéné, kéné pelaban. Ritatkalaning sasih kenem ada né madan nangluk brana. Mapan ditu sasih ané mula. Mangkin yén sasih kadi asapuniki? Yén kadi asapuniki sasih, ni adané sasih ngunya adané pang tawang. Punapi antuk mangkin? Nandi ngunya ni wenang masih patut keruat. Oh, napi anggén? Ngeruak mangkin. Napi mangkin anggén ngeruak niki? Nah, mapan jani cara bapa, swadarman bapa ni mula tuah ngulik sastra ané madan ngwayang. Itu ada ngenah di Aji Kreket, Aji Griguh itu. Yén musuba guminé keruat padané madan Ki Dalang Samirana, itu pastika lakaran nyidang mararadan maranané, apa makrana buka kéto? Mati sané mawinan. Mapan Ki Dalang Samirana suba maan panugrahan olih Ida Hyang Betara Siwa, lakaran ngruat guminé. Oh, mangkin pekak dalang jaga ngruat. Kéto jani, wah, jalan, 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 dapang jani. Yén kénten, mun titiang, napi mangkin sayagang titiang? Aduh, gegaman bapané to, wayang jadi jemak. Wayang kak. Tongosné sing dadi pang sing gancaran tindak kuangan daya. Dija ngaé? Ditu di Pemuwun né jani. Meh, di Pemuwun, ah. Au, mapan dija, dija niki ngwayang mangkin? Ah, di Pemuwun né. Di Tasik Milu. Béh, sing dadi kéto, Ci. Mati cangin. Sing ada unduk ya suba ngiringan Ki Dalang sing mungkin, Ci. Nya melontot bol cangin. Tak mungkin melontot. Iya, sing melontot canang sepang nyak bin ke tengah. Iya, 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 gitu. Jemak wayang kaé. Awas, jemak, jemak, jemak. Upakarané jemak, upakarané jemak. Sugra. Oh. Harus di Pemuwun niki, Kak. Harus di Pemuwun. Mapan ané madan tu ané apa adané pangiwan itu, mula tuah pican Ida Radini Durga pang tawang jai. Bani, Kak. Yén suba ngajak bapa ka jalaring ané madan manah ané rahayu ngujang tuara bani. Gitu. Gedangé apa? Hah? Gedangé apa? Sing, wayangé jemak, wayang kaé. Apa nyetak nyep? Jemak wayang kaé. Wayang, wayang. Nak critaén ngiring apa ada dengan ajak wayang. Apa nak tiang sing taén masih sing masih sangi kan sing goben. Mak gaé ruwet-ruwet tuh. Sing ya kéto, yén suba ané madan I Taksu lakaran apa adané ngumbangang. Ditu lakaran pastika suka bedik, kebit-kebit. Banten nih. Nah, kéné, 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 jani ajak-ajak makejang. Duh, kéweh-kéweh iraga. Nggih. Mapan ada di sastra dengan, sapunapi? Itu. Banten balé alah dening banten adulang. Banten adulang alah dening. Alah dening keneh. Oh, keneh, nggih. Oh. Oh, gitu. Oh. Ini nang pemuwun. Luwih. Sidang. Né pemuwun, Kak. Ini, Kak. Kadén ci montor-montoran tuh. Né, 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 barengin, barengin, Dik. Mai, mai, ini. Ini bunguné. Di zaman wayang miniatur gini. Do, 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 pas ka tengah. Pang sing apa adané ya nyalah genah. Ah. Suruh montor-montoran benci main. Ah. Né apa makréséan apa sini? Di malu jang upakarané di malu. Né apa boci makréséan? Kadén cang kelepon. Nah, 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 tegarang mapidabdab, mapidabdab. Terus, terus, Kak Mangku, niki, Kak Mangku. Nama apa ané madan pangruatan? Jani jemak, jani ditu tuturé di, apa ada di ngruat di dogén. Oh, di ngruat gén. Oh, yén uli pajumu, yén jemak, bes liu, yén waktu sing ngemang. Ajan, karena suud wayang, yén diuku suud wayang apa? Hah? Suud wayang. Yén suud wayang apa? Ya. Yén cara cai suud wayang, kuda diuku apa? Suud wayang, ngajeng. Aduh, ngajeng. Besut wayang dalang ngajeng. Wayang Watu Gunung. Nah, nah, tegarang, tegarang, lé. Siaga. Wah, dia udah pira-pitan kadi kunang ikangkan. Ngerang dukur ayunan. Umedar kadi kadang pertiwi dalam. Wah, tejo bayu akas sembuang lintang terang dada. Wah, teka-teka surya. Jalan-jalan Ratu. Tabda pemangkina kayun Ratu. Sakala salaning Sang Hyang Pramana. Wah, dia tu mawastu paripurna ratan kejawahing puang ila-ila. Muni wétan sot-sot sapa wacana dina. Mangkin rereh genah sané patut Ratu. Padaning sira ya. Sang Hyang Ringgit Putra Mulacar. Wit diutus denira Sang Hyang Pramakawi. Muni wéh Sang Hyang Guru. Waran ring seperti kahira apan riwa sampun jangkep. Ri pangekadira Sang Hyang Asta Dasaparu. Ri pangekadira Sang Begawan Kresna Dwipayana. Mijil Sang Hyang Kawiswara Gustri. Tansah amungel kadi kadang kunang tatwa carita. Mangke caritanan serakan ira. Walek lawan Durna ri sedekala mengeda baraso. Suamakana. Madurga Murti. Saja Nanang, saja kuat apa-apa. Awak bisa menggending, undang ibu maka ya. Sing menggending, menggending isin. Menggending kan isin tu gending Nanang. Mula bawa di kang dia. Menartiné kéngkén lantas laksanané, mula bawané susila darma wéh, susila darma wéh. Laksanané uri apa semita ané ngranang pang. Iki nanak. Oke, artiné nanak. Pedek tangkil di payu amin. Wal jaro yani lantas. Paduka Betari. Nanang keliru. Sing bisa ngaduh, apiné apa? Unduk guminé yani nah. Men kéngkén to nah. Sing pandénané saja. Sing pandénané sing saja. Kéngkén pun malaksana. Sejaba jani raga lantas. Wang iraga tekéning Ida Sang Hyang Wang Temu lantas iraga nyidang lakaran malaksana jani. Men kéto lantas nah. Oh, lantas jani iraga ngorta. Ané tan patut. Ané sing saja. Saja masih nanang. Apa saja di sesenggak di ada ditu. Wasita di midanti memiduka. Wasita di midanti memiduka. Wasita di midanti memiduka. Ano, bukan kaidah. Tidak di ngawake di balé banjar. Oh, sangkal yang di alon-alon meredah. Wang saja lantas iraga manutin ada kacau di titik. Ayo nanang. Mapan jani idup raga satmaka matungkat ban sastra. Kapan iraga bisa ada madan malaksana duwé? Nah, tekéto nanang. Patuh tekéto guminé jani nanang. Mun kéngkén, cara satuan nanang ini tuni. Aja suba jani jalan, jalan, jalan. Pengruwatan itu jani jalan. Suba, suba jalan. Jani dini, aku lantas nolakang. Sambilang lantas tunas ijo. Kapining Ida Hyang Ngranané Durga. Oké, to suba nanang. Mapan makejang kasorot penyakité. Mula Ida ané ngawinang yén pelih pada raga malaksana. Oké, to suba nanang. Jani jalan dadapang, dadapang dah. Kéngkén pada raga jani. Wah, iya, di atmika pang bisa iraga malaksana. Sekala, di sekala jani. Pang patuh. Kéto nah, yén di sekalané, di sekalané pelajahin, di pelajahin. Nyatu ané bener, laksana ané bener. Sakajadi perlu iraga lantas adéng-adéng, lantas iraga mapineh iraga ané. Nyatu masih iraga ané. Malaksana masih. Wah, yadnyané suba pragat. Dadi angin ngesir-sir ni teka dah. Ciri apa ni meredah? Saja nanang. Jadi raga sakadi ngamargiang ané madan pangruwatan jalan, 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 tilingang. Pepineh, tilingang, pepineh. Loh, saja, saja, saja meredah. Alihang iban ciné tongos, alihang iban ciné tongos. Masa déwék tenang. Inggih. Hyang Paduka Betari. Oh, terimanan pangaksaman kula ni Paduka Betari. Apa niki nanak sia geni? Dateng mawatenan secara Kesimpulan itu, ya tidak. Apa ada jadi? Yén di sajeroning kuat ané madan jagat. Itu ada satu. Iya, ada wong weruh.